Gabe ma di horas. Wah, dia mau saudara sampai patong. Terus parate ma. Horas ma di saluhutna. Horas ma di saluhutna. Andorang so hami lompa sadari on. Di hamu suhut paranak dohot suhut parboru. Parjolo ma do tangkasi hami. Di hamu suhut parboru. O amang, di hamu suhut parboru. Nunga tangkas dijalo hamu, di lompa sadari on suhut paranak. Gabe horas. Songon i ma nang di hamu suhut paranak. O amang, nunga tangkas dijalo hamu adat na gok di lompa sadari on suhut parboru. Gabe ma jala horas. Nunga singkop lompa on. Uli jala denggan, i ma laho nunjuk adat na gok. Apa on ma asa uli hami lompa on. Mauliate. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tangkas do tapangkilalahon denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna. Didongani, dipargogoi hita mangulahon lompa sadari on. Hami sian dongan sahuta ni paranak dohot dongan sahuta ni parboru. Tangkas do hubahen hami di lompa sadari on. Di hamu suhut paranak dohot suhut parboru. Marsipaolo-oloan jala marsitongtong. Las rohanami di partingkian on. Uli jala denggan songon obu oloan marsialusalusan tabo di tingki. Mauliate ma di Tuhanta di saluhut denggan ni basana. Alani i di hamuna na dua suhut. Noro ni lompa sadari on, dohonon nami ma songon hata ni situatua. Aek ulu-ulu silala na i loba. Di lompa sadari on, dakdanak na magodang, ndang adong na marguru. Sude marlas ni roha. Asa balintang ma pagabe, mandapot sitadoan. Ari ni anakhonta i do gabe. Ala tangkas do hubereng hami. Suhut paranak dohot suhut parboru marsipaolooloan. Asa andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Asi ma roha ni Tuhanta. Nangnang ma hamu antong saur matua, baen pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat singkop tu lompa sadari on. Sahat ma di saluhut leleng mangolu. Sahat ma horas, sahat tu panggabean. Asa rap ma hita mangolophon ulaonta on, rap ma hita solu hami. Olo, olo, olo. Horas ma jala gabe. Horas ma. Mauliate ma di hamu da tulang sahuta nami.